Ebi byona bigambirwe nyuma abazyo ubwo aba Lions Club of Shema babire batwire y'ubuyambe bw'emifarasi minzani zo kupoma abana bazarwa na n'ubwoma bwo kucebera bakazibenda imbazi niho so kashanga ababyenjano bahandikira timu kiba agena nacyo so hata mu biro yaba yakwe bamiso mwene uronda nicyo ramugore kibura oyihire hibura ry'emabazi mukuru w'irwaro nagira ngo abakozi 30 bashimirire kuba barya hirwaro 15 n'ubu government yabahire ekiri kuretera umuntu yakorekero n'izuba. So currently in terms of human resource staffing level as a facility tuneka turi abakozi 30 abashaho n'abandi ba nani support staff. But currently we are 50, so we have a gap of 50%. Aba Lions Club of Shema abahire y'ubuyambo ubu baterire government umuranga okubongera obundo buhereza nko kubakora inguto anubwo mabwo kucebera abana na nebindi byo kukozesa aharucunda health center 3 kandi twantwe kugira ngo abakazi bambaza ruko mu community bazara ahantu harungi n'abana abo bagira amagara marungi tukira kugira ibizubu the whole world climate temperatures yongera icanda kiri kwija kitera so bicuncu ibintu byarimo kandi mwe nk'aba district arayi mwinita kero mutakozesa mu rubahereze mukore memorandum of understanding ibone babyara imiti n'iyihanga gasha kwa Michael atwakiri takanda kunarekaho